Такас Чиренде театр тоғыншыларының бірігізі түстілгінің чибіргі піс чылтылық бірген. Аның хостыра олық байрымнығы ир болған. Мұнда прай түрт театрының артистері аралысқынар. Болғынылы хормач оңдайлы көздігілер темініп салтыр. Базы байрымнығы ерді көп сарын көгілер сейхтар болғынар. Саблық чаячылары бізға культура министерствазының арластығы пычықтар читірілген. Ол үрчілер театрының бастығы болған Нина Панкова, Хакасиның саблық артизы Нина Баинова, базы пасқаларыны. Николай Дамажақтың адының Национальный библиотекадың артистерге алқыстарын читірілгі үннетін келтірілер. Халғынжы түсті библиотекада көп чаячы тоғазығылар ештедір. Анды ода арлас жатқан ұстырға чахайықтар сайланар. Хакасидағы епчілер пірігізінің ұстық жызы Татьяна Майнагашева позы театр тоғынжыларының пірігізіне кірші. Ол қады тоғын жатқан арқыстарын Алтынайдың адының байрымның алқыстан. Владимир Чаптыковтың адының филармонияның артистері идеокчылы сөздер читіргенер. Базы қос ұстарының ирні чазып сқынар. Біз 12 октябрьді біздің пірігісінің Қызылшардың Хайыпар позыбыстың пірігісті төстенің пер шибіргі біз шыл үстпарды. Ол болғын шибіргі майды 9-10 жылды шепес жас қызынан ештір болбапыз. Біздің қорылыстық керектер болпырғаннар, аныңар үшін ұлғып жатсы андық байрымыны рестірігі азыныстық. Шибірге 2 октябрьді біздің ертпарды мұндық қайды терген нандырық тұтшазың, біз жыл арызына ненже тоқ сетсалғызың, қайдық шидігілер, қайдық неме өнінді бұл пүргіз төстілгін 1816 жылды Ленинград ғоратта анды Савина актрисы болғаннан. Ол адалған общество взаимовспоможения русских артистов. Анды доқ, пілгіннер, кемді салы қадетіп шелер, қызылып шүртіп ша, таланттығы да болзы шезі. Кемге де полыс берірге керек олаңай. Ше амды тізің мен сағынығынды пістің телекейді, пістің осқыз пірігіз театрлар тоғынжылар арызынды шоғыл. Сағым пістің пірігісінің Россия дұсты парша Александр Александрович Калягин, Россияның шон артизы, аның позының театры пар, ол Путоқысқа келгін, аны тап алғынар Ульянов, Михаил Ульяновтың сонды 1916 жылды. Сағымғы тұстып алғылыс керей ұрықыны чағын етчеткінді театр тоғынжыларын Прыгстың Москвадағы ұстық жызы Александр Александрович Калягин байрымның алқыстан. И дальше продолжали вместе работать на благо Союза. Будьте счастливы. Пістің Алтон Доғыс кізі.
Неме иди срынче без Хакасияда я ол праятюр театрның кызлеры намақты үз кызы читігін дон бір кызы пстың театры ин көп Хакас театры шебір кызы екіз кызы пазы 19 кызы орыс театрында. Аныңар пайрығыны күнірді, хомзынысты күнірді, олардың қады пусти, хости поларға керек я. Базы піз театр күнінді піде қади оларыны іштіршетісі театр күнінді ең өршілі күнін озы театр тоғынжыларына. Аға қозы піз фестиваль сағын болғып сия Ахиб, Ахиб. Хашынды отшыларды мұнды ағыбынды қызылы біттіп анды художественный самодетеліністтің кружогы болған. Олу кружогы. Пасықтағы қақас актерлары амалты ноябрді біздің театр 83 жазын таңық тері. Пастағы қақас актерлар ол қызылы біп кружогтың келгін әр театр заралдыры. Тапанов Сар Александр Михайлович. Ол позның алының ағылғы Николай Иванович, неменене Екатерина Павловна Начинова, но ол 33 жылда келгін. А мұнды тізің ам ағып. Ол екіншісін ертір. Барды біз бістің министерствалардың қайдар шағын тоғычабыз. Үкер сағынырғы. Ол сағыстарыны толдырырғы шыртысқа. Үкер. Аның үкер шүртерға. Ерткен жыл біз Ахиб фестивальдан көздік демнебіз. Ол көздік бүл Хакасидағы журналистер пірігізінің Маринді пастағы орынға тұрысқан. Анды Александр Тапановтың атының Национальный театр кішік аларжы ойнар тұрғыз чорықтырға чоршеткінін чартқан бұлғыпс. Ол көздікдің кезік көр болыңар. Бізгезі маға тоқ бұрзарының жол бұтырсалдылар, асфальт итали бірділер. Базадан ойма үйрініпс, магазин Лариус Парок клуб бұтырс бергіндер. А клуб бұтырс бергінді маға там үйріністі. Бірақ тешейтір жыл сынық болырлар. Андың мұндығы цағымын концерт емелер андық шоғыл бақа. Алдағылар етпен жылыр. Бұстың мұна алды бұзып сидетімнен жаңын құлғыпс. Печінді жұртаманды ды. Андар артистер бұстан телім жүрбенде. Неме? Мұны мақтыма саған қобырық. Сені шалжылар боларлар. Олырыңе қайнадырлар, қойлар қадарарлар, одың-одырлар, суқта азерлар, бұрай неме қостар әйдірлер. Ма, сынық па? Я, сен жат. Тадан, бірде неме екпе қарал. Че? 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 Хайды да, рах, тал кистінді, сайы хумышоқ, бұрттақ көл. Аға хозыларға үстінді, сағынып барша хазыр суқ. Рах шырлер зерманз рирға, әгі күсті біріктірірге, хорты тартқан шазыларға, оттың шақсызын өскірірге. Аймақ баршолар біріктіріп, шерінің үстін хостирға. Шылар тамыра айлыша күміз хырала сабылша жүре жән күлшен сүрт күлшен неме де менне ұрапша күлгілеме Шағасын шезім.
ұшырасыңда жоғым, жоғым. Әлі, бара салақсың сен, бара салақсың. Анының қарқылының 10 жыл шықты тұталығым. 10 жыл. Ипшіз өзінді ұқ, шағды спарғыпс, шағды спарғыпс. Ол түсті, мен шиіт болдығам, шиіт. Мен сілік балығам, сілік. Бабым порсық апсам, бай, ұлық, бай. Мен төлі маңат, жазарлық шөр жәңімін. Ақтың айлы шлесістіл шөр жәңімін. Бірес қынақсың сен, бірес қынақсың. Мұна мұндары шо келтірудіңір. Олғынар қата мағат жапсық көрірге. Ұда келтірізі мағат болыр, алдағылыр үйінір. Тұтасқа күйдірісінге дүй болыр. Пстың пірігісті, мен жоқтам едік, педе мұндық шейбірге біз жасты бірай, ебірі немітіп сақ жазың өзі. Полғынны кізінің ер, артист болсын. Пстың сабылық, шон артистері, қосшы болсын, драматургтар Илья Топоев, Александр Катажеков, композитор Татьяна Шалгинова, Завлит Сергей Чебадаев. Полғынны пірігісті бол шатқын кізідің ер, тақпақ. Сарын Сарнирға шәріш. Олар андық таланттығылар. Ше полғын шаяшы кізі мен сағынғынды ол күшік балы. Аны мақтерігі керек. Аны үркілідірігі керек. Аға полызырғы керек. Аға қадиді шаяшы кізінің шүртізінді қары күннер иледі бұл баршалар. Олан үйлі неміз шүртізді? Апре немеді аның Хайдығды рөл ойыны да шо, аның көңініне бірде кірбіді я, ол олан ойыныпсты. Аның көршезің анды тұрша, там көтарча, немеді қайды болдың. А мен түше неме қоми ойыныпстым. Аның қады шоқты зырғы керек. Аның қады тілі алы зырғы. А мен көргім сенің ойыныңны, менің сағызымды, мен критик немеспін. Преді мені түшелер, шетігі те, о, хайды қоми спектакль, нұғысылыр аны шапиын жазар. Пістің андық правы шоғыл. Біз немі Москвадың, басқа жердің, Новосибирсктің, Томсктың, Қызылшардың критиктер қығыршабыз. Прай неміні профессиональный кізілер палерғы керектер. Мен педей сағыншам, сен педей сағыншасың. Ше өнінді ойынарыны палерғы. Пазы театрының тоқсын палерғы. Аны хайды профессиональный критиктер барлар, оларының ол тоғызы. А піскетісің өнінді полызырғы, оларыны хайды тергі прешерді неме полыз берірігі шөпнің, алай үгірністің, алай полғынны шылпістің хакасының неме путевкінің шүршелер творческий командировка. Пылтыр ол Лук Ёдерлисти, Парбада Бажи, Лермонтов, Хашар, Лухан, Михаил Ремечко, Фарид Загидулин, Тубал, Шасхада, Ленинград, Сарпаркильган. Андада, Хашин творческая командировка по артх, общественный ток, Шин Хайдер Донасах, Старшин я. Андада, Прайте, Лепще, Пстен, Москва, Дага, Парабис. Күдіріліс Марық даймық театрларының артистері Михаил Лермонтовтың пазы Михаил Келчичаковтың кебілістерін түрбен чоқтанар. Хайзылары саңай чүрі кеттерді чоқтып тұрғынар. Хай бірелері қоқтан чалар. Хайтықтың ұйын чоқтыл пістің. Хынғанда қысты сөйлеп олар сөстір тапыл бен еліп чезім. Олар енжі таймыз ақысты. Чоқтанарға да азаныстық. Иптік зырайын ардат жатқын ағырыға теуі керек жоқтар. Тойып алғасты кірлік оймақтар арғысы оларға кірлет жеткен. Ол оймақ соңнық тастық жолар шорықшылаты сүрініктірген. Басқада неме тегінестірір шоғым сағысқа шіргірбенже. Саңайда мені салтшық дізінер чоғбал бірде жүрем жатпенже. Менің сағызымды түрен тілім, талайзар ақын шап чарықсы. Сен аны қажында чақсы біл, салғағын тыңынып, халбин хоқ. Ханжы бар аймақ ағыстыр, қос тілінді бір ай адал жалыр. Ченінжі бар аңнар хұстыр, етөк бір ай солыл ат жалыр.
Әже сүдін сорбан балалар, өкіз, күспа, баспар, күріс болбыз. Бос тілін білбен ұлыстыр, чон кейбірін, чирде білбіз. Қарықша азымны алты базып, бос тіліме қомзынмадым. Бос тіліме көп таянып, басқы тілерді мен таныстым. Қызыдың болар аңнар құстарда, үнер алызып танысшалар. Аннаңар қасқа жынғада, бос тілін чир ұйетпіңар. Бүрге қаптырған қолуын босқыз. Ханға қорлықым 41 жыл. Шердің шақтығып шас ағыз. Оғызал бен шерзер түді чоғыл. Олық тістерін ұрсайтып, сыр челан челей сойлапша. Москваны адынып, таптынып, фашист уезінім сықынча. Мен ол тұсты, сағыл өскіліп, чит гвардейской солдат болдым. Ржев алтынды бір өкеріп, дуб мені өлімні алқылды. Үрджі тастан гранатаны тоқтатқан ол қаттыл көксінім. Арғыз чили хожықты аны, алғыз першем бір екі сөсінім. Тірік айлынзым чырсума, тозымыны бір де ғымдығыз. Чүз шас аспарған ұжама, сеніңер чоқты берер. Ұрық ағбын қазының қайдеда сензер келер. Ұл пазы пасқада марығыларының ченгісшілер байрымның ерді чоналынына сықынар. Пірігіз артистер арасында аймақ марығылар ертірші. 1913 жылды артистер ұрылып шалар марық оғақынығы ертіп барған. Кассадағы театр тоғынжыларының пірігізі көп чаячы проекторны чұртысқа керчі. Бүл балаларыны хакас тіліне ойын бастырау күрідір проект тоғынып бастан. Олғынарының құлынық театр школызы азылған. Клубсар шүршелер, балалар, олғынар, олғылар, жәлір балалар, шитчон клуб тоғынчы микрорайонда шүртіп шытқан күрдерге хакас балалар. Бар вьетнамец, бар кореянка, бар башкирка и пасхалар, пасхалар қазақтар. Олардың сақыстары бар, шүртіпшілер хакас жерінде, күміз хакас тілі білей керек. Проект уға шақсы, аны күніңізе тоғынау керек, күніңізе мұның алыныңызе ұл проекті ештірерге керек, балырға керек неме.
чаячы тоқстан басқа пірігіз театр тоғынчыларына ұстарын көдірігі оңдай перші аймақ басқа үгірдігілерге січа. Хайдығылы болыз үгірінестер. Лабораториялар, күш шибірге азыра лаборатория үгірінестер, шылығылар. Үрінеместі пістің на... Полтырлы пістің пірігізге кірген Мария Сергеевна Чаптыкова Сочиды хосшылар театр да тоғыншытқын хосшылылар семинарына бар келген. Анды прай Россиянің шылысшалар неме шол пусти, а үгірідік бізі гостиницы пістің пірігіздің сұлтанды. Аға хозы пістің гильдия режиссеров бар Россияда. Аның ұсты парша Валерий Фокин, ол Ленинградты шүртіпша. Ол гильдия даға күрше пістің Хакасияның Саян ол Тургашева пазы мен. Хакасиядағы пірігіз ол Россиядағы театр тоғынжыларының пірігізінің пөлік болчы. Россияда прайчтунчты пөлік. Анды чебірге екі мұңжы кізі саналчы. Анды ғолы ғол пірігіз. Пөліктерінің тоғынжыларына полызығы берірге аның күзіп бар. Өмпі күні театрларға полызып, театр тоғысын пөсіксінге көдірірге. А театрының тоғызы ол шақсы, іптік, ойынарлы немес нозы. Аға хозы, шақсы ойынар, сығыр хайды, сылты хайдық өн. Артистер, художниктер, неме балетті тоғын шатқан олы кемде болсын театрды. Тоғын шатқан пупіргіске кіршіткін, алай кірбен жеткін, анды хасық кізілер боларға керектер, күсті кізілер боларға керектер, сақсты кізілер боларға керектер. Аныңары, бұшылар арызына біз Москвадың, біздің актерлардың хазығын іптіп, тудырға тіпшезі, іптіп боларға полыс берірге тіп, шетіш шибіргі мұң ақшалғыз біздің біргіз. Шибіргі кіз алған араны, я болысшы, кемді шылзай алшы, кемді сала шасқызын, ол президенттің болызы біздің немі Россиядағы бірігізге. Аға хозы, мен шоқтам шылығыды Александр Михайлович Топановтың, я немі хумыртқы шарды жақты алупқы ғорыты тұрқысыларғы керек. Анастасия Ивана Тодикова, немі андық шарды жақ асылғыпся, Александр Васильевич Тугужеков, кеха, шақсы хажын післі анның ары шоқты бен жабыз, хажын туғанары тұржалар. Келшелер, шөпті селер, шеп олыс бернер. Анды да піске салы, нек болша андық пістің саблы кізілеріні хадитергі хумыртқылап саларға. Байрымның ерге Алтай пазы тува республикалардың мұндағы оқ бірігістердің алжылар келгенір. Театр тоғыншыларының бірігізі етек қағын балғылыс түші Алтай пазы тува бірігістерінің анысының әр. Но сыныпта хадетергі Алтай деп істің Светлана Николаевна Тарбанакова оланы түстен анды Алтайды. Алтайды ол прекісті ол түстен, оларға 10 жыл бар ба, шоғыл ба, 10 жыл азырлы я, олар үрнемісті түстен раны. Тубады олардың автонжас Марина Идампу пастағы оранжызы председатель анды Алексей Караулович Оржак. Оржак. Шибірге кедіп істі мұндық шылық еткін. Аның Ирина Сергеевна Антонованың қады пістің прайу пупіргіздеріні піріктіріп, тоқыс апартық жатқан кезі, сынықтып жатқан кезі Москвадың. Аның тувазары шүрірігі келіскін. Мен алғызым шитіршем оларға пістің шибіргі біз жасқа келгін үшін я Хайдар, Сағын Спаршабыз. Тувадан келген артистер журналынан асықсы хаджында ұрылып көгіліп першелер. Бұл сұстарынан хайдығда иіріне көтір салчалар.
Бастың театрларының ойнары қайды қынық болған. Нымықтағылар қайды көкілені тіріл тұршеткінін көріп, тоқстары ойлы немес болтырды, чақсы сезіп чезін. Александр Топановтың адынан Хакас театрының ойынын көрзін. Кызы Хали мұңарда чыларға алыс пен чытыртып, сақыс көріпші. Байрамы үйір ұлу көдірлісті еріп барған Хакасидағы театр тоғынжыларынан бірігізі, чебіргі 5 жыл, бұс алғын тоғызын әзістік апаршы. Хайдығыда тоғыз, құстығы жыдың көп алғалыстық. Бірігістің аралысшылары бұс кінезіне әзіншілер. Кектің неміз Светлана Чаптыковыны базу хүзінжі хати 5 жылға бірігістің кінезіне тұрпыс алғанар.